Лидия Егоровна илиитин сылааһын ийэ эбэ алгыһын иҥэрбит баайыы таҥастарын оҕолоро сиэннэрэ хайа да дьоро күҥҥэ дьоллоно кэтэн, өрүү да бу курдук дьону сөхтөрө, кэрэхсэтэ саҥа аллаталлар. Лидия Егоровна музыкальнай оскуолаҕа үлэлээбит 33 сылын устата айар сатабылынан үтүмэннээх көстүүмү тикпит, тыыннаабыт мындыр киһи. Сынньалаҥҥа тахсыаҕыттан баайар дьарыгын сөргүтэн бу ураты умсулҕаҥҥа хаттаан ылларбыт. Баайар абылаҥнаахтары түмпүт куонкурсун Тааттаҕа оҕо-уруу тэнитэн олохсуйбута биоһун сылыгар анаата. Бу киһи мээнэ эрийэ олорор курдук арай көрдөххө, онтуҥ буоланан суотуҥ-учуотуҥ элбэх буоллаа дии. Аны сиэммин көрөбүн, оҕолорбун астарын астыыбын, дьиэбин хомунабын. Ол быыһыгар сарсыарда түөттэн тураммын баайыыбын саҕалыыбын, кинилэр туруохтарыгар дылы. Онтон киэһэ утуйбуттарын кэннэ эмиэ баайабын. Ону оҕолорум, сиэннэрим буолан аттыбар олорон эмиэ тэбис-тэҥҥэ эбээ биһи эмиэ иистэнэбит, биһи эмиэ оҥоробут дии-дии дьэ саппын көрдүүллэр, иҥин ылар, ону дьэ барытын үөрэтэн эмиэ дьоҕурдаах баҕайылар. Конкурска баайар, өрөр дьарыктаах 18 киһи кытынна. Татьяна Семеновна биир бастыҥ үлэтин сыл устата күнтэн күн кичэллээхтик баайан таһаарбыт сабыытын киэн тутта көрдөрөр. Кини Лидия Егоровна халадаайдарын ордук биһириирин, хайаан да халадаайга тиийэ баайыытын сайыннарыаҕын этэр. Ити кыргыттан таҥан көрдөххө үчүгэйин, киһим сыыра буолса, айсы билим ылан баайбыт киһи диэх курдук баҕараҕа. Олортум да баайбытынан барбыт. Наам сыырдым, наа долгуйдум. Марина Федорова айымньылара ураты кэрэлэринэн, баайыылара уустугунан ордук сыныта, кэрэхсэтэ одуулаттылар. Культура эйгэлээх, куруук олох оргуйар үөһүгэр дьон ортотугар сылдьар киһиэхэ баайыы уоскулаҥы биэрэр диэн кини өссө биирдэ бигэргэтэ этэр. Онтон бу баайыы диэн дьарык киһини наһаа уоскутар. Стресскэ тиийэ барытын устар диэбит курдук. Оннук онно уосайынан оо дьэ мантан киһи ону хаҕалыам маткабын бүтүрүөм этэ диэн курут наарханыы дьаан. Кыайыылаах Марина Федорова Лидия Егоровнаттан өрүү хаһыаччыгы бэлэх тутта. Оттон куонкурсу үөрүйэҕи үллэстии уонна саҥа сурунаалы билиһиннэрии силигин ситэрдэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.